Good day, good day, everyone. I greet everybody. Na me, Alvin, dey talk. I wan really talk my own side of the story, wetin happen that day, how e take happen between God and man. That day, I decide to go collect wristwatch wey Sister May help me buy for the past 3 weeks. As I reach there, I collect my wristwatch, I come buy food wey me and my family go eat. I come say, okay, make I dey go house. As I dey go house now, now I see one of my guy. Now he say, ah, my guy, how far? Which way? This one wey carry big bag like this, so I go do am well o. You know, normal joke. We come just dey normal joke. Say I must do am well, this, that, and all that. Now I come say, okay, now we go my car, I drop my food. Then he come say, mo go. I come say, okay, now mo go drink the drink. But I will not too stay because I wan quick go house. My family dey wait for me. Na him we come go Biblos. As we reach Biblos, I chook am for inside pocket. I come see say na 300 dey my hand. Then I give am 100. I hold 100. I come say, use this other 100 take buy drink or mo drink, make I comot. I wan just quick drink this one, make I dey go. As he go inside, come back, na him tell me say, how far? Men dey inside o. Make me hail men now. Na him hand over my drink to me. I carry my drink. I dey drink my drink now. I hail men. How far, how far, how far? We just dey. I come see say they dey watch Chelsea match. Now I just say, okay, make me just still dey. Make I just still watch Chelsea match as I dey drink this drink. So as the match dey end, na him we dey outside. We come come outside. We come dey there. Come still continue to drink. Na him the next thing we come see say Joes drive come with speed, which is Ehis drive come with speed. Him drive come with speed. Begin dey shout say, man, make men come, make men come, make men come. Say, man, they catch this guy. So this boy, so they catch am where they fuck keke wife. They catch am where they fuck keke wife. Ah, ah. Let me go the men wey first reach, they come dey say, oh Bob, this one na fuck up o. How boy go dey do this kind thing? Na him say, man, make they come down, make they come down Biblos, make they come down Biblos, make everybody come down Biblos. As everybody dey go, na him say, ah, let me follow them. As I reach there, I even know the boy wey go do that kind thing to keke. As I reach there, now I reach there, I see the guy, the guy don already dey ground, they dey match the guy. I try look the guy face, I see am say I no know the guy. And I say, ah, hey man, you just go dey do this kind thing. See wetin you dey cause for yourself now. You just look, young young girls dey, you no go meet them now. Woman wey don born for keke, now you just go dey see, go dey put eye. Wetin dey worry una for this country sef? Wetin dey worry you for this country? Na betrayal now. Come be the next thing wey be say we wan come dey betray each other for inside this South Africa. Na they say no. Na person for my side say no, no be boy o, no be Eye man o. Say man na Aye. Ah ah, Aye ke. I say Aye, you go dey do that kind thing. Ah ah, bros, you suppose reason now. Say this thing go cause war if they catch you, bro. Which kind thing be this? They no go leave you like this now. Eh? They no leave you scot free. See now, you don collect beating, everything, bro. You know, that time they match am badly. As I reason, I say, ah, I need to go home. My family dey wait for me. Na their zone, na their zone. They go fit handle their matter by theirself. Now I discharge. The thing dey vex me. Now I just comot. I just dey go. I never even tell any person say I dey comot. I just waka comot. That be as I dey go for up. As I don almost reach, I don pass the first this thing, first junction. I don dey almost dey climb up now. Man, I wan dey go Biblos side. Now I see say, now I hear kpekpe. Ah, na wow. I come look back. I see say people dey run dey come. I wait, make I ask say wetin dey happen. As the first boy wey reach me, now I ask am say, Baba, wetin dey sup? I say, oh Bob, they don like the guy o. He just suffer dey waka dey comot o. Say they don confirm the guy. I say they don confirm the guy. Ha! Na me say this one na full scale war be that. Na me say peace no just dey this country at all. Na for person to just, ah, do comot for this country. Which kind country come be this one sef? They go fuck person wife today, tomorrow this one go happen, tomorrow that one go happen. Peace no just fit all day. Make person sit down, hustle money, enjoy with the family. Na so now I enter motor, now discharge. When I reach house, now I say make I put call. Say, how far? tell men for street say, for my zone say, see o, e don happen o. They don drop Aye for north o. Make men dey on guard, because this one so, I know say no matter what, dem no go gree. Ehen. No be today the person begin dey see Injus matter dey come. Na Uniben na me go. I don dey see things dey come, different matters, but they go still fight. You see am so, they no go gree. So make men dey on guard. Na so I take relax. Only for me to wake up the next morning, I come dey hear say they say na me just waka come, enter the middle, shoot the guy, comot. Bros, how? On a very, as in, every person wey dey reason, wey don hear their voice note, wey dey reason well, I go just come, no be my wife dey fuck. I no know that boy for Adam. I no even know that boy. Boy, I no know am. No be my wife dey fuck. I no get anger issues. As in say they don annoy me to the extent say I go just waka come, I just shoot person. I no get gun. Bros, this matter, as they come manipulate am, say on how they take do am, because no be that place where they do am, where they kill am, no be there they for see the body. They come wan try manipulate am, go put am for riverside, come talk say make dem for not see the body. But you know na, no be everybody go happy of wetin, irrespective of anything wey happen, no be everybody go still happy say they kill the guy. So some people go don still go sing quietly say, oh Bob, see, e don happen o. The next thing wey I dey hear the next morning be say they dey talk say na me just waka come kill the guy. I kill the guy. Na me kill the guy. How? I come say me kill the guy. Abi all these people dey high. Abi they dey joke. Abi na this thing. I try, I dey put call. I dey try call keke, keke no dey pick my call. I dey try put call. He no dey pick my call. He pick my call once. We talk, I dey ask am say, Baba, I dey hear say they dey talk say this. He say, make I relax first. Say they go call me back. They go call me back. I dey call them again. They no dey pick call. I begin dey ask me say, Baba, I no go there go. I no do anything like that o. I no really understand why they dey point fingers at me now. Wan come put am for my head. As in, how? On what ground? Only for me to come find out last last say that boy, say he just new come from Nigeria. Say he even buy keke baby, the keke house unknowingly from keke, where him baby mama dey dey, where he put that him baby mama. So unknowingly from keke, say man na the guy wan buy him house. Bro, this is pure hatred. I no go see evil make I cover am. This is pure hatred, bro. Because na jealousy be this. Hatred, jealousy. Say person collect your house. Now, if e be say true true, maybe that guy no really dey fuck your wife, then the next thing now, come manipulate am, everything. Now you come talk say na my head, me, you wan come put am. Bros, e no go work. Lie lie, e no go ever fit work. Na God na go punish you. Na God na go destroy you. You understand? So na God go destroy you. If this one no go ever fit work, you don do am for other people body, you no go fit do am for my body. Never, never in your life you no go fit do am for my body. You understand? So you no go fit do am for my body. Yes, na wetin I say make I tell my own side of the story, wetin really happen that day. Elder Shola, I thank you for your spirit. I thank you. I knew, according to what I heard from who that boy went to visit in that complex that very day, that he is coming to visit Shola in Randburg around after 8. You understand me? I thank you for your fight. I thank you how you emphasize. I thank you how you drag me, say, "Bernard, no, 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 no. We want Boye body." I remember how you were crying. You were crying, lamenting. I never see your tears before. That day I saw you. I saw James weeping. I never the last time I saw James, that was the last time I also saw Boye and even Jolomi during Jolomi's birthday. The next day, Boye, or 2 days time, flew to Nigeria. I never saw him since. I only saw James that day, weeping like a little baby every now and then. Not until Uncle Shola take us to the garage where we bought water and everything, drinking. How are we going to do looking for Boye body? Boye has not left us. His spirit is still around us. Boye know me, Bernard. I will fight his battle. Boye know I will fight his battle. Boye's spirit led me to that place, that his body will not be decomposed. Nothing will move out of his body. So you, that person who is sending things viral, who is trying to cast my name, I've received different notes from different places. Say, why did I say such thing? Like I said, that I'm sorry. The condition, Boye die. They kill Boye twice. Beside the shooting and everything, if you see the distance of the bridge, they throw him. They thought the body will flow. They thought the body, the erosion will carry his body from that place. But Boye body stood gallantly there on top of rock, beside all debris and everything. From the bridge where people come and look, from high bridge, they kill Boye twice. But Boye spirit never give up. Boye spirit never leave us. Boye spirit is still fighting. You, that person who is saying maybe Bernard or anything, no, partake or be with Uduma, let my God fight my battle. If I am innocent, very innocent, my God will vindicate my body. My God will vindicate me from you people. For whatever thing you think you are a good writer, you are writing, trying to cast me, my God will vindicate me. Boye is a family member. Boye is still here with me. His spirit is still with me. I still follow them till I wait when the pathology team came, till they carry his body, where every one of us were there from morning till night, waiting to wrap his body. I even ordered they should go and bring that girl, that girl that caused our brother Boye sudden death. I command they should bring that girl there. Security personnel, they went to drag the girl. The girl come. I hold that girl. I say, go and see what you cause. Look what you cause. See Boye body. Is that the body? Is it the person that left your house? The girl say yes. The girl start crying, lamented. Then the police, they now held the girl, say, come and give us your side of the story. I waited till the mortuary team come. I waited till they come and take his body. I waited till the other pathology team come and they come and write that, satisfied that Boye is dead. I stood behind Boye's body. Any of our member, all them old boy who came, I take them, come and see our brother body. I was lamenting. I was lamenting. How can this guy go? I never leave Boye's corpse there. I waited till the last minute, till the mortuary people came to carry Boye. Even when they want to carry his body, I appointed almost five people. I say, hey, move. They all move to go and carry Boye body. Even the police say they can't carry his body like that. I compliment Jabra. I compliment James. All the people who were there, all the Aye boys who went there, they stood behind me. They stood behind, they went, they never leave Boye body. Boye, your spirit will fight that perpetrator. Your spirit will fight that person who call Oduma to come into that complex, because you're already living. You're already living before they set you up. Boye, fight your battle. Don't let them go. Also, that person who is accusing me, saying shit about me. If I did not come solidly, nobody will make that move. I rest my case. Great Waverians, I greet all of you. You that perpetrator, you that snitch in this our group who think you want to use this your word, this your blasphemy to bring me down. Woe unto you. You will see your own. You will meet your own in the mighty name of Jesus. If I'm among, if I went to say that thing, mocking Boye, before Boye body reach Nigeria, let me die. Let bad thing happen to me. I curse myself. If I was mocking or I was happy, if I was taking side, if I was supporting Oduma, I was angry. I mean, but I rest my case. God bless you, my great Waverian. Thank you very much. Thank you very much.